tardi, bon tardi, oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe ta ki dia? Awe ta djamars, e luna ku Erika ta hasi aña. Luna di mei, e luna dushi, luna di dia di mama, luna di resibimentu, luna di tur kos. Awe mi tin den studio huntu ku mi señor Feliciano, piloto, ate ta bati su man. Tambe nos tin invitadonan di Vespo i tambe di Real Rincon pa ku e wega di Vespo ku a gana di Real Rincon Kopa Rotativo Bruchi Yanga. Nos a invitá tantu Vespo i Real Rincon den programa di deporte awe. Nos ta manda saludo awe pa Jessa, Udi, Chuku, Leon, Davion, Solvien, Jendro, tur tur e famianan ku ta djafó aki na Boneiru i muy espesial pa despues di Bruchi Yanga nos presidente ku ta aya na Rincon senor Aldo Anthony Altamoro. Saludos pa bo, ba gosa un bòl, bai poko poko. Famianan tur ta kontentu di despues di basta tempu di mira Altamoro bèk na Boneiru. Nos tin tambe hopi mas informashon pa bo. Nos ta wardando Feliciano p'e bin tras di kòntròl aki pa pone nos último kantika pa nos por a sera nos dia di Rincon ku tabata un dia masha masha dushi me. Shonnan, tur kos por bai miyon den bida basta si kada un di nos ke. Otro aña Rincon ta cumpli 35 aña. Habitantenan di Rincon y tur esnan cu ta bin di tur pais y di playa, vooralmente nos, dicon mi ta bisa nos pasobra mi a haciele 32 aña, cu ta bay bende algo pa nos dushi bario demostra di berdad cu nos tin cultura na pecho. Laga nos ban pone pali wayaca, pali marimba, calbas, pali mahinshi, Datu tur loke por, ami a gana varios bia ku tèntnan pa dia di Rincon i mi ta broma mi mes paso semper mi a sòri di traha mi tènt asina bunita, asina i bo ta atraé hende tambe. Rincon ta bai kumpli 35 añ otro aña ku Dios su poder. Purba na pensa for dje awor aki kaba ku awe ta dos di mei, ke ku abo lo traha Pa demostrá di kurason ku bo ta un rinkonero i saka kara di rinkon, manera Bruchi a bisa nos semper, mi ta duna bo e pida ei hasi loke ku bo ke kuné, pero hasi algu bunita, asina ku tur ku bini Rincon ta bishitá bo stand i puntra kon bo a hasi yega na e idea aki pa traha tur lokual e tent ta konstruí di dje. Nos tur por sigur kuinsa na tempu nos tin hendenan ku por a hasié paso ku mi por a traha kas di bara, mi ta bolbe buska Bubu Bamont, mi ta bolbe buska Meneer Mercera ku ta supla kachi, mi ta bolbe buska Roger, Gijsberta, mi ta buska Lacey, mi i no papia mes di Marlon Romley ku Janilus Kroon aki, mi kupa ta kue ke povel paso kada aña ku mi a pensa pa mi traha algu i mi ta hasié. Tambe famili Yanga di defuntu Gil Yanga nan tambe semper a bini ku nan bunita tèntnan di pali mainshi. Laga nos ban hinka Rincon otro aña ku Dios ke den un forma kultural. Rincon tabata e aña aki Tur na palets. Laga nos bisa nos tabatin si esnan ku no ta tin lugar di keda, flat, apartament, kas pa keda den, Rincon ta stiwa di palet, Bubuchi, Chichi i boso organisashon ku ta tras di boso, un fabien masha grandi mes. E aña aki mi tabata e promé añ ku Dios a laga mi pa mi por a kana rònt Rincon, pa mi por a balia, kome, bai misa, bai seremonia. Wow! 32 aña bendiendo kos, mi ta bisa brutu, haña hopi ganashi, danki na Bruchi, danki na Chichi i Bubuchi. I ku awe mi por broma mi mes ku mi tin tur loke ku un stand mester, stul, mesa, Tur loke ku mester pa bai pa bo bai bende kos kuné. Pero mi a pèrdè henter mi bida. Tabata masha masha dushi mes, vooralmente bayendo mainta bai misa. Risibí promé serka Dios tur loke ku bo mester pidi, p'e di rinkon ei kana saludabel bon ku e por kuinsa. Feshetor ma ochor i mainta ei i kaba djesdos or djanochi sin nada malu sosodé. Organisashonnan a sòri di tene man di Bubuchi i Chichi hinka Rincon den un dekorashon tremendo. Hopi hopi bunita. Danki na Zeina, danki na Edilse, danki na Jumira, Pilar di Carme Gulu. Shoka, Jumira ta hasi loke ku abo ta hasi. Tremendo. Mi bario di Rincon, bosnan tambe a komportá boso bon. Tene man di bo buchi duru pa otro aña. Rincon por ta mas miyon. No ku palets, pero pone pa nos kada un. Laga nos bisa si ami ta bin ku kas di bara, patí di lodo, abo ta bin ku kalbas, tur loke por. Dòri, Fabien ku bo rancho! Bo a saka kara di Rincon. I parti pa boya Malumí Ferdinand tambe kompleto. Bunita. Sigui ka tradishon. Esei kultura ta para p'e. Esei Bruchi Yanga tabata kier mira na Rincon. I na nos muchanan di FMK boso demostrá talento. Talento ta bini fo'i trimpan. Fabien na e ganadornan tambe June Clarenda un don di Dios. Fabien. Sigui ku bo don, sigui kria ambiente i buska tambe un par di mucha chikitu. Danki di yuda e dos muchanan chikita ei, pero buska un par ma pone huntu ku bo June, bosnan tabata tremendo. Na Foyan Boys, tremendo. Na Rincon Boys, tremendo. GC and Friends, tremendo. Watapana, tremendo. E grupo di Kòrsou, tremendo. Rincon, Fabien, tur kos a kana nechi, solamente otro aña nos ta kita e palet nei, anto nos ta traha tur kos di mondi. Fabien Bubuchi ku Chichi i nos ta pone un kantika pa nos sera e dia di Rincon. No, bu no, e loke ku Feliciano tin pone pa mi. Si, pone di tera. Puritera ma bin wak na mi cara mucha di tera. Carga makutu y bakunuki ma di Taiwan mucha di tera. Carga bestia na loma doña bulero cuando cuartea. Harta maishi ropa mai loco bukuta el. Di tera. Bukuta el. Di tera. Samoni bai buta bestia. Awa de mata nan. Di tera. Ay cria mi bestia nan. Di tera. Shonan, Asina e dia Rincon a pasa y nos tur ta sano y salvo danki na Dios. Forsa na orgistradornan Bubuchi y Chichi pa otro ay nos ta mas bunita y tremendo. Feliciano ta hari ora ke tende nomber Bubuchi y Chichi. Informacionnan cu nos ta tin di tur locual tabatin weekend pasa cu a pasa. Feliciano por pone pa mi na e television? Sí, tur e torneo ku nos tabata tin di nos ku nos. Por a mira ainanan tur e potretnan di tur e partisipantenan ku a partisipá di tur e timnan, nan lo pasa poko poko. Resultado ku nos tabata tin na femenina, kampion, Bonaire Angels, Fabiano Nuno, bo ta keda duru! Subkampion, Canada Reds. Kaminda ku nos tabatin e muchanan for di Canada ku a bin pa tur nos Bonerianonan ku ta ke mira kos bunita por a akudí na Ballpark Chossi aya na antes La Sonrisa Ballpark pa por a presensiá tur e mucha muhénan di Canada. Canada subcampeon, Nununu a pasa facil riba nan. Tambe nos tin campeon bate Elka Mercera di Angels. Elka ta keda un cabai tempo di Blue Caps. Ken por a corda Elka Mercera cu ta saca e bala ey completamente for di Jossy Boekhoudt Ballpark. Den parti femenina shonan ta Elka Mercera so ta saca e coy for di Ballpark Jossy Boekhoudt. Temporada di Blue Caps. Fabian Elka ta mi ruman Feliciano. Campeon pitcher Teodora Zaragoza. Keto bai batey Zaragoza Fabien na bo. Campeon homerun Ashley di Canada. Con por laga tempo temporada cu nos tabata hunga softball. Chodora Zaragoza, tremendo. Parti maskulino nos tin kampion Nos ku Nos ku a organisá e torneo den 40 plus. Subkampion ta Legends di Boneiru. Kampion bate tabata Gregory Racruz, tambe di Nos ku Nos. Kampion pitcher Choco Melan di Legends Boneiru. Kampion homerun Rishi Marin. Parti maskulino 50 plus bo ta haña bo ku kampion Line Drivers di Aruba. Subkampion The Brothers di Boneiru. Kampion bate Seymat di Line Drivers Aruba. Kampion pitcher Oltwin Josefia di The Brothers Boneiru. Kampion homerun Reyes di The Brothers. Team mas disipliná tabata e team di mucha muhénan di Canada Reds. Team ku mas a kontribuí na bar i kushina tabata Criollo Reds di Aruba. Criollo Reds ta un team ku a bini ku total di 80 persona. E rubianonan aki a lease un avion i a bini ku e avion ei. Mi mes tabatin un primo ku hopi aña largu a hunga beisbòl aki na Boneiru den Richmond huntu ku Tamo. Shendro a hunga segunda base pa nan. Shen, ke tu bai bo ta si. Di parti Nos ku Nos, señor Aishel Grigori ta ta gradisí tur nan sponsornan ku a konfia den nan i tambe Indebon pa e kooperashon i tur e teamnan lokal i di eksterior, umpire nan, scorer i tur ku di un òf otro manera a kontribuí pa nos pa e torneo por a bira un éksito. The Brothers, subkampion 50 plus i ta e team di Boneiru. Shonan, nos ta masha masha kontentu despues di aña mirando ku semper nos ta pidi pa San Domingo yega Boneiru, na último momento semper nan no ta visa nan no a yega. Canada despues di hopi aña nos por a mira un team femenina di Canada aki na Boneiru. Ban sigui krese nos softballistanan i ban mira ku nos por yega na un federashon pa e no keda na un bush league so, pero algu spesial. Ei por a mira kaminda unda e softballistanan femenina ta tuma tur nan premionan ku nan a risibí di parti Nos ku Nos. Pabien na e organisashon di Nos i Nos i mi ta keda bisa ta un organisashon ku di Grigori ku pa añanan ta biaha hopi pa eksterior. Masha, masha, masha pabien. Ei nos ta bolbe mira e team di Canada ku ta hañando nan premio Secareini. Magali tambe ta kompleto ketu bai ku grupo di Nununo, ta Angels, ke men di mas mihó no porke kos tabata tur tur afó aya na La Sonrisa Ballpark. Esun ku no a bai La Sonrisa Ballpark den weekend ei kuminsando for di djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu i djaluna a pèrdè tur loke ku tabata tin. Hopi hopi movishon tabata tin einan i danki tambe di parti Aishel Grigori na tur ku a hasi esei posibel. Nos a haña masha hopi potrèt mes di tur premionan i esei deporte, Mi Deporte 94.7 ta pasando pa tur nos oyentenan por mira. Nos por bisa ku tabata tin masha tantu kaminda me pa bai den e fechanan 27, 28, 29, 30 i 1. Tur kaminda tabata tin aktividat, mirando ku Boneiru tabata kargá di hende, ke men di, si bo no por a yega na esaki, tabatin otro mas serka, ku bo por a bishitá tòg, asina bo por a pasa bo dia na parti na vèlt òf na un parti kultural. Nos potrètnan ta sigui pasa i nos ta sigui ku mas informashonnan ku nos tin. Aya na nos hermana Kòrsou, Liga Pabou ta gana den Senior League tambe. Liga Pabou ta sweep Liga Pariba den Junior League. Liga Pariba ta representá Kòrsou den Latino Amerika. Kano. Nos tin tambe tres wega riba fecha di apertura di G-League di aña 2023. Notisianan ku nos tin di MLB. Krioyo den MLB Xander Bogaerts ku par di wega históriko na San Diego. Sanders ayera a bai di sinku pa unu ku un anotá. Ku e hits di ayera Xander ta ekstendé su racha di yega base komo hungadó di Padres. Esaki ta un rekòrt e frankista di Padres. E racha aki ta di 32 si konta final di temporada pasá ku Red Sox. Miéntras ku den fin di siman durante e Mexico Series na Mexico, Xander a bira e promé hungadó di Liga Grandi pa bati honron na kuater pais diferente. Esakinan ta Merka, Canada, Inglatera y Mexico. Xander ta batiendo 304 cu seis horon y 13 careda empuha. Ozhainy Albies, Atlanta Braves, ayera a bay di 8-1 pa Braves den un programa dobbel. E segunda base, yu di Kòrsou, ta batiendo 243 den e aktual temporada. Chadwick Tromp, Atlanta Braves, e rubiano den di dos wega di e programa dobbel, ayera pa Braves a bay di 4-1 ku un doblete i un kareda anotá. Su promedio ta awor di 143. Kenley Jansen, Boston Red Sox, no a mira akshon ayera pa Red Sox. Asina nos tin ku Xander Bogaerts si ta sigui profilá kontinuamente. Tambe nos tin aya na Hulanda, PSV kampeon den KNVB Beker. Patrick van Aanholt ta logra promé título ku PSV. Djadumingu tras di lomba a bira kampeon di KNVB Beker Kopa di Hulanda ora ku nan a gana den penalti kontra Ajax. Esaki ora ku e wega a keda empatá despues di 120 minüt. Ajax a pika dilanti den e wega aki danki na un autogol di Brent Walti na di 42 minüt di wega. Un bentaha nan a keda kuné ora ku e wega a bai sosegá. PSV eventualmente lo a bin empatá e wega esaki na di 67 minüt. Thorgan Hazard, ku a drenta wega na di 59 minüt, ta anotá pa empatá tur kos bèk. E wega a finalisá despues 90 minüt reglamentario na un empate na 1. Despues a sigui pa 30 minüt di tempu aki. Un bia mas tabatin gol pa hinka esaki ta e di dos título ku PSV ta logra den e aktual temporada. Despues ku na kuminsamentu di temporada nan a gana e Johan Cruyff Schaal. Tur dos título tabata kontra nan gran rival Ajax. Den e wega aki pa Ajax, Jurriën Timber i Jorrel Hato tabata titularnan. Jurriën a hunga wega kompleto i a faya penalti den tanda di penalti. Jorrel a hunga 75 minüt di wega, mientras pa PSV Patrick van Aanholt a hunga wega kompleto. Esaki mesora ta e promé título di PSV pa Van Aanholt. Kosnan ta sigui den futbòl aya na Hulanda. Andruw Jones, embahador di Serie del Caribe aña 2024. Aya na Amerika, Florida, nos tin ku mientras fin di siman ta tras di lomba, e firmamentu ofisial di partisipantenan di Serie del Caribe 2024, kaminda nos ta haña e ekiponan ku ta bai partisipá, ku ta Repúblika Dominikana, Venezuela, Mexico i Puerto Rico, huntu ku paisnan invitá ku ta Niguaragua i Kòrsou, tabatin representante di Loan Depot Park. E stadion aki di Miami Marlins lo ta sede di Serie del Caribe aña 2024. Cedric Magdalena, presidente di Fedeco, huntu ku Andrew Jones a representá Kòrsou durante aktividat di firmamentu. Andrew Jones lo fungi komo embahador di Kòrsou pa Serie del Caribe 2024. Opstante ku no ta bai Kòrsou, hopi mas e ta keda su isla stimá. E leyenda yu di Kòrsou semper ta orguyoso di Kòrsou i su peloteronan. Tin menshoná ku Kòrsou lo ta trahando riba un liga profeshonal di beisbòl. Andrew a señalá ku esaki lo no ta algu fásil, pero Andrew ta sigui bisa e ta algu ku por bira posibel. Kaminda e ta mustra ku por tin un liga profeshonal, kaminda tin seis ekipo ku por hunga mas o ménos 30 wega. E ex-hungadó di Atlanta Braves ta sigui kombersando ku vários hende ku tin interes den ekipo profeshonal na Kòrsou. Miéntras ku Andrew Jones a bisa tambe di tin par di idea ku por yuda den forma di liga profeshonal di Kòrsou. Kòrsou tin mayoria yu di Kòrsou den liganan grandi aya na Merka, hasiendo nan trayektonan di MLB komo trabou. Nos ta pasa pa aki na Boneiru. Nos tabata espera di sea esun di Vespo i Real Rincon pa nan por yega. Real Rincon a a manda a avisando ku nan ta yega un tiki lat. Vespo ta gana Kopa Rotativo Bruchi Yanga aki na Boneiru den stadion di Antonio Trinidad. E ekipo di Vespo presidente pa Alcy Anthony i dirigí pa Robert Obi Winklaar a logra gana Kopa Rotativo Bruchi Yanga. Ta trata aki e di tres edishon unda ku e ekiponan tabata empatá na un kada banda. Durante di fin di siman relashoná ku selebrashon di Dia di Rincon, e dos ekiponan di Boneiru i foralmente di Rincon ku ta rival di otro a enfrentá otro den e wega ku a tuma lugá den Stadion Antonio Trinidad tambe na Rincon. Tabata ta un enkuentro pa yuda rekordá fondo pa drecha misa di Rincon, kaminda ku e enkuentro a finalisá empatá na dos gol. Den tironan di pinalte pa yega na e ganadó tabata e ekipo di Vespo ku ta resultá viktorioso riba e aktual kampionnan di Boneiru ku ta Real Rincon. Vespo a logra gana e Kopa Rotativo Bruchi Yanga e ora ei for di Real Rincon. Si mi no ta kiboká, si mi ta kòrda, aña pasá ta Real Rincon a gana e Kopa Rotativo. Real Rincon ta e ekipo ku ta kampion di Boneiru ainda i nan a kai vensí na penalti. Fabien tantu ta bai na e ekipo di Vespo i tambe di Real Rincon. Otro aña ku Dios ke, nos lo mira ta kual lo keda ku e kopa, si ta Vespo mes lo keda kuné òf Real Rincon lo bore fi'é un ratu. Fabien na kada un di e ekiponan ei. Tres wega riba fecha apertura G-League aya na Kòrsou. Esaki ta e kompetensia di basketbòl G-League 2023. E weganan bálido pa e kategoria di U dieseis i U diesnuebe. Ta trata di eventonan ku lo kontinuá ku enkuentronan durante Sharks a gana di e Pittsburgh Excel 41-12, unda ku mihó hungadó di e wega tabata Kiran Jansen, kende entre otro a anotá 15 punto pa su ekipo. Mas informashonnan ku nos tin ta, Aya na Merka nos tin Steph Curry ku 50 punto kontra Kings i Nuggets ku Heat a gana. Nos ta papiando di basketball. NLB, NBA Playoff a kontinuá den fin di siman tras di e lomba ku vários enkuentro. Djasabra último e ekipo di Denver Nuggets a gana e ekipo di Phoenix Suns na un skor di 125 pa 107 den e promé wega di e seri di semifinal di e konferensha di West. E guard di e ekipo di Denver Nuggets, Jamal Murray, un bia mas tabata pa su ekipo unda a anotá 34 punto, nuebe asistensia i kobra sinku rebounds. Su kompañero kende ta star Nikola Jokic a anotá 24 punto ku 19 rebounds i asistensia. E estelar di e ekipo di Phoenix Suns ku Durant a anotá 29 punto la kue 14 rebounds. Djadumingu último e ekipo di Golden State Warriors a gana e ekipo di Sacramento Kings na un skor di den e wega ku tabata di shete wega di promé rònt di Konferensia West. Den e wega aki e estelar di e ekipo di Golden State Warriors Steph Curry a anotá 50 punto kue ocho rebounds i seis asistensia pa asina yuda su ekipo avansá pa e semifinal di Konferensia di West. E ekipo di Miami Heat a gana e ekipo di New York Knicks na un skor di 108 pa 101, kual tabata e promé wega di seri semifinal di e Konferensia di Oost. E estelar di e ekipo Miami Heat Jimmy Butler a anotá 25 punto i el a kue rebounds. Esei tabata e informashon ku nos tin di basketball. Steph Curry ku 50 punto kontra Kings i Nuggets, Heat a gana. Mas informashon ku nos tin ta mirando dianan ta bai, nos ta pidi pa tur esnan ku ke ainda pa nan yu bini na sali deportista di luna di mei, deportista di luna di aprel, manda boso mailnan pa ericaceleste1@hotmail.com òf por yama na 518 i tambe 518 83 85, di moda ku por duna nos tur informashon. Por trese karta tambe aki na studio serka señor Feliciano Piloto, pa asina nos por sinta na mesa i pasa riba tur lokual bo yu a hasi pa ku deporte, kuminsando di tantu aña te ku awor ku e tin tantu aña. Pa e luna di aprel nos no a risibí hopi ainda. Por fabor, tuma kontakto ku 717 82 73 òf yama na 518 83 85 pa asina nos por tin mas informashon nan di tur e deportenan ku ta wòrdu praktiká aki na Boneiru. Nos tin deporte di softball, nos tin deporte tambe di ping-pong, tennis, vòli. Nos no a tende nada, nada ainda di vòli. Nos ta buskando mas informashon pa nos haña deporte, pa nos sa algu di vòli. Nos tin komprondé ku skol vòli a bai Aruba, nos no a risibí e resultadonan, tur e muchanan ku a partisipá na nos hermana isla Aruba. Pa ku vòli, nos ta wardando informashon di esei tambe sigur. Pa nos por pasa tur eseinan pa nos oyentenan. Tambe nos por bisa, mirando ku Federashon di Futbòl Boneriano ta bai kuminsá pa luna di mei bayendo te ku luna di sèptèmber, 5 luna, pa nan pone un komienso di training pa futbòl, pa nan bai kuminsá ku na luna di sèptèmber ku e weganan mes kuminsá tuma lugá. Nos no sa ku nan ta bai un rònt òf dos rònt. Nos ta keda pendiente pa esei serka Stanley Valentin, Luti Valentin i. Pa ku nos sa kuantu ekipo lo bai tin ku lo partisipá den futbòl Federashon Futbòl Boneriano i kon esei lo bai wòrdu reglá pa ku nos timnan ku tin. Mirando ku nos no ta mira ku nos invitadonan ta bai yega i nos ta bai kasi 20 pa. Ta bini mas. No ta bini mas, bo ta kere Feliciano 20 pa. No por, pasobra si nan bini mes ta dos palabra nan por papia, nan mi ta hisa nan mesora. So nan nos lo traha otro cita tanto cu e un e presidente of e coach di sea Real Rincon y tambe di Vespo. Nos ta gradici tur nos oyentesnan cu por a scucha nos awe den nos programa di Mi Deporte 94.7. Nos ta conta cu boso mayan cu Dios su poder. Pasa un felis merdia. Ayo! Mirando cu nos tin e coach di Real Rincon a core yega studio, trabou ta perta y no por bini otro momento, nos ta bolbe abri programa y nos tin Igmar Gijsbertha hunto cu nos den Deporte Mi 94.7. Igmar, bon bini cerca nos. Si, un bon tardi tanto. Feliz tardi na radio scuchanan tambe. Feliz tardi Feliciano. Con a bay cu Real Rincon den e wega di Copa Rotativo Bruchi Yanga? Bon, e wega bay na mi parecer un tiki bon. Un tiki bon dor cu ta tin algun fayo mirando cu e hungadornan no ta mucho activo, esunnan grandi, esunnan U 21 si ta poco mas activo, ora mi a opta pa bay cu mayoria U 21, cual tambe cu nan haci nan best hopi bon, pero falta poco train mas pa no por subi na e nivel cu nos ke ta. Cuanto aña Mirando si mi tin comprende tres aña tin cu e copa rotativo Bruchiyanga. Cuanto aña Real Rincon tin cabay cu esey? Si, nos bay cune un bia y Vespo tambe y Djabièrnè ei ta di dos bia di Vespo. Dus Vespo a para dos un dilanti ganando e e Kopa Bruchi Younger. A nifiká ku otro aña ku Dios ke, Real Rincon tin ku bai bin todo por todo pa nan yega Vespo pa Sí, sí, empatá. sí, no nos por nos por permití Vespo gana e e otro bia pasobra ora nan a keda ku e kopa. Dus nos ta mirando e e e wega. Nos ta bai traha un tiki mas duru pa otro aña nos por bai ku e kopa. Kon a bai ku e públiko ku a presensiá e partido ei? Mi tabata bon bishitá, mirando ku ta den dianan di fiesta, tabata tin mas aktividat, pero mirando e hendenan ku tabata ei, e tabata bon bishitá tòg. Buchi Frans mes tabata bou di e latanan? No, e no ta presente. Nos a nos a usa Sifmar Santiago. El a hasi un bon trabou tambe, por Dios, a hasi un bon trabou. E wega a cuminsa Real hincando e prome gol of Vespo, dor cu e wega a keda empata dos dos prome cu pinalti. Si, Vespo a bay ariba, un pa sero, despues Real a empata e wega uno uno, Real a bay dos uno dilanti. Y Real a bolbe cu mas gol, pero la hende gol contrali, autogol, anto e a bira dos dos. Ke men Real mes a facilita Vespo e empate. Anto e wega tabata bon balansa paso Real a haña un un par di chens clave, Vespo tambe a haña un par di chens hopi clave, pero no a a caba nan riba gol, la termina na pinalte. Anto pinalte ta cincuenta cincuenta, esun cu hinca ta gana. A nifiká ku e hòmber mes ku ta hònga e último hòmber no ta den e wega ei, Robert Frans. No, Robert ta ku vakansi di futbòl. Nan a sali for di selekshon, despues a bin dianan di fiesta, nan a tuma un pousa, nos a komprondé esei. Pero awor aki nos a bai start ranka sali bèk pa un torneo ku a bai kuminsá na luna i mei. Sí, e torneo ta kuminsá luna ku nos a denki i e ta kaba na luna di sètèmber pa despues no haña nos ku e play-off di Federashon di Futbòl Boneriano. Korekto. Kon nos ta p'esei? E ke men tur esnan ku ta fakansi tin ku bin bèk pa kuminsá train. Sí, mirando ku e gran parti di e grandinan ta ku fakansi, pero awor ku nos ta bai kuminsá bèk mañan ta nos di train i djaluna nos a kuminsá un tiki mas severo. Cuanto biaha Rearing lo bay train den siman? Nos tin djaluna cu djarason, cual ta dos, enton nos ta bay usa un weekend tambe. Pasobra dos training so pa siman no ta suficiente pa yega na un bon nivel. Real tin cantidad di muchanan cu ta hungando ora aki hunto cu e grandinan. Casi sigur den e play-off di Federacion di Futbol Igmar lo bay draai cu e mucha yongnan so. Si, esunnan Ku demostrá un bon kalidat, hasi nan bèst, manera mi sa nan tur bia, ora boso bini ta pa hasi bèst pa mehorá e futbòl, anto ku nan tin e kalidat, nan sluit aan outomátis serka e grandinan. Anto e grandinan, mirando ku nan edat tambe subiendo, por ta tene nan ta bai wanta e nivel mas, ora nos a skuif hinka e chikitonan den mesora. Esun ku partisipá na training esei ta hunga. Sí, esun ku partisipá i duna bon presentashon durante e training, eseinan a wòrdu eligí pa bai den e diesochonan. Laga nos bisa éksito pa e otro otro aña ku Dios su poder ku e kopa rotativo Bruchi Yanga. Nos ta kontentu ku por a yega studio tòg Igmar pa bisa dos tres palabra. I éxito na Rèrinko. Danki, danki. Masha, masha danki. Danki. Sí. Constant BV di nos amiguita Liseta hunto cu Patun Saragoza. Bo mester di un wc bon, un wc cu no ta gasta hopi awa. Mi ta recomenda bo e wcnan cu nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema cu nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai cune. Un tiki awa ta basha, esey ta pone cu bo ta gasta menos awa. No lubida cu nan tin e veneno cu nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV y bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ay Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ay ay ay, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi swa. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 717 22 78. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un olor cu ta bisa, che, sacami wayami. Mi cu e olor aki hombu. Conta yu, olor malu di bestia putri carni. Laga Mr. Sweeper dale un laba pa bo. Limpi, limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dale un laba. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, e ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan cu tin aki na Bonaire. Cu tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dale nechi nechi pa bo. Mr. Sweeper ta limpia cas, hotel, apartamento, tur cos. Yama Jerry libremente. Mr. Sweeper, bo a tende? Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haya nan na 770 8809. Caya Tambu 10, Seabirds 5A. Bo mester di casnan pa huur. Bo mester tambe di kantoor pa wordo limpia. Dagopvang. Cas, apartamento, pasa libremente na Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, cerca Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 8809. Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke cana mainta pa baha peso, por pasa libremente cerca Egon Manuel na Pastechi Amor aya canto di awa. Cerca Egon bo ta haya bo cu juicenan di lamunchi, juicenan di tamarijn. Y tambe bo ta haya bo cu tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 of cerca Egon Manuel aya na canto di a playa. Egon. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Bonaire pa biba? Yama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri ta pa sirbi bo trece bo container te Bonaire cu tur bo cosnan di cas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke cu bo ke di carga for di container aki na Bonaire. Gerald Silveri su Bobcat y su pick-up nan ta pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miho variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta prepara e momento ey. Bon dilanti. Nan ta bra bra brum brum, ba pidi. Bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny cake i seafood, Johnny cake i karkó, Johnny cake ku rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, bo a pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Bisa mana laira, move bo cintura, pone mana bo custia y ban cu Eh, Boneiru su artistanan ta toca cos crioyo, Kinan isa busca pueblo bira loco loco. Bisa mana laira, move bo cintura, pone mana bo custia y ban That's the sound of your car or truck. That's the sound of your horn. Get in gear with an auto loan. RBC makes it easy to get your own. Subi speed ku un fiansa pa outo di RBC. Sero pago na man, término di pago alargá i tasa di interes kompetitivo. Bishitá rbc.com slash caribbean slash gearup. Kondishonnan ta That's aplikabel. the sound of your car or truck. That's the sound of your horn. Get in gear with an auto loan. RBC makes it easy to get your own. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, swipe no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dos di mei, tanto dia di fiesta mi mester controla pa wak ta cua ta cua dia awe ta, pero en todo caso ta djamars dos di mei. I ku suma plaser nos ta habri nos siman awe ku nos amigu James Pablo Kroon, òf Pablo James Kroon komo ke yam'é, lider polítiko di UPB, òf èks lider polítiko di UPB, tur manera bo por yam'é. Nos ta bay papia di polítika, ta mira tur hende hanshá nan beurt tambe ta yega pa papia kuné riba su desishon ku el a tuma. Pero nos ta yam'é bon tardi i bon bini serka nos pa nos kuminsá puntr'é. Nos a mir'é ta toka, mi sa ku e ta tokadó, mi sa ku e ta músiko, mi sa ku e ta bini di famia músiko, defunto Agustin Kroon, tio, no? Si, tio, si. Dus esei no ta sorprendé nos, pero nos no a mir'é asina aktivo riba un trailer ta toka, anto mi serio ta toka, so mi a sigui volg e trailer, no ta cuestion di haci chercha, ta toke pa e keda den e ritmo. James, bon tardi, bon bini. Kanta anochi, kanta Feliciano. Danki pa oportunidat. Manera nochi bisa, en berdad mi tin cu bisa sumamente contento Ku e honor ku mi haña di Rincon Boys ku nan a yama mi pa mi toka huntu ku nan. Mi a Ah, sí? toka, Ta nan a yama bo? sí, mi a toka dia 29, mi a toka dia 30, mi a toka ayer anochi tambe. Ayer anochi tambe? Ayer anochi No, tambe despues dilanti di bario, sí, despues Ah, na di, Rincon, no sí, esun na di Rincon. Dui ku No, Dacia. no, no. Pero sumamente agradesido na nan pasobra mi tin ku bisa ku nos tin ku keda hasi parti nan ei tambe, pasobra. Ta bo instrumento esei ta? Semper? Bon, mi ta toka tur kos ku tin di haber ku perkushon. Mi ta toka tambú, bongo, tambora, drum Ke un set, barí tambe conga. bo por ronka un barí? Ai si, esei tambe. Sí? Esei nos a, esei mi a kuminsá siña toka promé, pasobra mi tio en paz descanse i regalá mi fe chikitu un un kitara. Pero e kitara ei sintá un kaminda, e tempu ei mi no a mira e e parti ei, mi ta gusta mas e. E batimentu pasobra wak e e parti tambe ku bo ta toka perkushon, bo ta un perkushonista, bo ta usa kuater kuater sistema pareu. Pasobra bo man rèks, si bo toka drum set, bo man rèks ta toka algu, esun links ta toka algu, bo pia links tin ku mantené Si, bo tin ku algu. koordiná yen ko. Ta kuater kos. Enton esei ta yuda tambe ku bo mente ta desaroyá, ku bo pensa sin emoshon hopi biano. Anto Bo esei sa, ta mi parti. ta konta bo kos. E ta esun un tiki negativo, pero mi ta kont'é tòg. Anto, tempu mi ta mucha na Kòrsou, nan a bisa, usando nos ku ta desendiente di katibu, nan a bisa, duna un katibu un ka, e ta saka muzik. Nos konosé marimba, nos konosé, anyhow, bo ta toka tambú. Dun'é un tayó sòpi, e ta mòrse. E tempu ei e kos a dal mester duru pasobra nan kier a mustra ku nos ta insivilisá. Ku no ta yoi sòpi nos no sa kon bebe sòpi. Pero bo duna mi un kiko ta un mesa Bo ta saka ritmo mi ta saka ritmo riba dje. E ritmo ei en bèrdat no hende por kit'é for di nos. Un ta eksistí un rasa na mundu E bin Kòrsou of Boneiru, Ruba no dje tantu segun mi. No. Ora e koe zona, e perkushon e toka, ke no ta mishi ku te paden di bo kur, bo ta kuminsá zoya. Bo ta kuminsá zoya. Outomátikamente bo ta zoya. Mi a mira diferente europeo, hulandes europeo tambe den e parada i nan ta move, nan ta moviendo kasi. Sí, tin bia houterig den nan ta bisa. Sí, pero nan ta moviendo sí i mi ta kere ku un tiki mas training, mi ta kere ku esei tambe i i esei ta e parti ku mi a mira den e dia di Rincon e biaha ku tabata tin hopi hende, mi tin ku bisa ku segun midimentu nan ta papia di 15,000 hende, tabata algu sumamente grandi. Mi a mira Bruce, Bubuchi. Bubuchi usa un palabra den un entrevista, mi ta mir'é den pick-up sinta, mi ta usa, mi ta usa e palabra, rementá, nos ta bay rementá. Esei ta promé ku Sí, promé ku di. Bon, despues el a usa su, den su speech. E speech di dje a hala mi atenshon. A mi, mi tur hende ku ta kere den, komo mi por bisa, kosnan super, super, sobrenatural. Pero el a us'é si. Sí, sí. El a bisa na na un kaminda el a tende su papa, el a tende otro bosnan a bis'é bai bèk, bai organis'é. El a resultá. Sí, no, el a resultá i mi tin ku bisa ku nos a sostené tambe. Ta p'esei mi tambe bisa ku Dia di Rincon ta algu ku na 89 ku el a kuminsá, e meta prinsipal tabata i ta. No solamente eigenlijk e idea ta ta e tempo ei pa uni nos bario komo rinkoneronan i kesei ta nifiká tambe trese tur e rinkoneronan ku ta biba pafó di Boneiru. Anto esei a resultá i práktikamente manera mi a bisa ku e selebrashon di Dia Rincon e no ta un dia mas, la bira kasi bisa sinku siman pasobra ta fe den mart nos a kuminsá i ku si bo mira henter e parti ei kon la desaroyá tambe ku mi ta tribi di bisa ke ta un di e fiestanan kultural mas grandi den Reino i den Karibe. Pasobra na ningun parti di mundu bo no ta haña ku den e bario bo ta usa e parti ei pa bo hasi un aktividat asina grandi ku musik, kumida, eksposishon di diferente kosnan di antaño. Esei ta algu sumamente positivo tambe di henter e parti di Dia di Rincon. Bo sa ke tambe ta hala mi atenshon? E spontanidat. Laga mi pone un tiki bruto pa hende comprende mi ke men. Un tin un presupuesto di gobierno ta bisa mi ta pone shen mil dollar pa organisa Dia Rincon. Ta Rincon ta organisa Dia Rincon. Si bon, nos. Natural tin sèn ta bini di gobierno, esei mi ta bisa ku no ta bini. Si, pero esei ta pesei. Ora mi tene den trin, mi tene den kiko, mi tene den kiko, di sorti kos, mi sa ku ta ku ta gobierno ta pone sèn den tur esei. Si, tin hopi kos awor asi pafó di gobierno, espontaneo, pero mi ta kere mirando e manera ku e magnitut di e, nan bisa, e evenemento aki ta desaroyá, mi ta kere ku di parti gobierno mester bai pone fondonan i yuda tambe strukturá sierto kosnan i pa duna mas aporte pasobra si bo mira en bèrdat e dia di Rincon a krese bira hopi grandi i tin hendenan ku bin di Kòrsou. Si bo mester kompará e kantidat di hende ku tin den Rincon pa e aktividat kompará ku Karnaval di Kòrsou nan ta bisa mi be ku práktikamente e aktividat ta mas grandi ku Karnaval di Kòrsou. Si bo mester kue nan aferahe. Anto ta algu positivo pero konhuntamente ku gobièrnu ta p'esei nos a bisa tambe mesora e Tin un un mi no ta bisa ni diskushon, pero tin shete aña pasá kuminsá kaba ku e pensamentu di sinku shen aña Berdad, a Rincon. Anto tres aña bai kaba. Anto p'esei mi a bisa tambe ku lo ta bon pa te ku fin aña duna esunnan ku ta buskando e fecha korekto, eksakto, pa saca afó ta ki dia lo ta e dia. Anto si nos no keda cla, di parti Bestuurscollege nos lo haci proposicion na Eilandsraad pa asina e stel vast fecha awo of mas pronto posibel cu 30 di april 2027 Ta e dia. Ta e fecha. Claro cu bo tin cu Atendé diferente kos pa bo yega einan pasobra bo yega e aña ei bisa ku bo ta selebrá 500 aña di Rincon, pero tin kosnan ku mester prepará kana yega einan. Ke men di laga nos bisa kon nos ke mira henter desaroyo den Rincon, kon bo ta sigui desaroyá bo kamindanan, bo sistema di bario, en todo kaso tur e kosnan aki ku ora komo bario bo Bo selebrá e 500 aña, bo bisa ku den e añanan aki bo a logra pone bario na un mas nivel kaminda ku esunnan ku ta biba den bario ta sinti nan mas na kas ainda pasobra mi tin ku bisa ku e parti ku hendenan ta haña Rincon Leu Esei poko poko a kuminsá kita ku tin hopi hende ta pensa pa biba na Rincon i tin hopi hendenan ku no ta rinkoneronan ku ta bibando na Rincon. Anto esei ta algu positivo i mester sigui desaroyá Rincon den sierto pensamentunan manera ku nos e parti di bin ku plannan di parselashon Pa trek, nan bisa hobennan tambe pa biba na Rincon, pasobra si bo mira e parti di middenklas bo buska hendenan mas di edat ta kresiendo den Rincon, anto e hobennan no ta ei de tantu ei, anto bo mester kuminsá fecha awor pa bo por trese e kambionan aki tempran pa bo bario por sigui floresé i krese. Mi ta bin bek riba esun di mas mas hende di Rincon. Laga mi bai riba un den bo speech tambe a hala mi atencion cu bo a bisa rond parti mundo ta tin I love New York, I love Curaçao, I love Aruba, tur e love nan na Boneiru tin mei cuater aña ta discuti. Casi dies aña. Of dies aña ta discuti I love Bonaire, uno mester pone Boneiru, Rincon a dicidi pone I love, en bisa I love Rincon, pero nan a pone un sitio. Fior bo yega nan. Sí. Ta ta na Rincon bo ta? Si, na Rincon bo ta. De zuid di misa. Toch? Zuid di misa, toch? Pariba di misa. Pariba di misa, perdon. Si, pariba, si, pariba di misa. Si, esei Anto nan a dormi nechi awor. Si, ora kila kada bia di nobo e ta haña su su parti, ta bisa di parti di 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 gobièrnu skal a honra tambe tur e hendenan ku a traha riba e proyekto aki tur e añanan pa yega einan pasobra kada bia e e team ei ta bini ku kosnan nobo. Anto ta p'esei skal korektamente a honra nan tambe ku trese nan den spotlight pasobra si nan disidí di kambi'é mes algun par di dia tin un rekuerdo kon e ta ta di Rincon na na binti 23. Anto esei ta sumamente positivo meskos ku Nochi Koffie tambe. E señora Winklaar tambe ku semper ta ei. Anto sin kita tur e hendenan ku a bini serka e aña aki ku ta ka yuda pinta, drecha kosnan. Pasobra ta poko poko bo ta mira e amor pa ku e dia di Rincon ta sigui krese i kosnan nobo no. Anto esei ta hopi positivo pa e desaroyo di e dia di Rincon. E mi kere bin bek lo mi laga atras. Mi no sa ku mi por pint'é pa hende komprondé, pero si hendenan sigui mi den mi mente, den mi kombersashon, e e nan por mir'é. Si mi marka Rincon, mi kuminsá na vèlt di pariba. Mi ta kore bai nort, Mi ta konté di defuntu Bamban bai bai pabou, pasa Bonaventura bai pabou na bo ta bai bo ta bai Bopec ei, si Ranas bai Zuid, Lorena bo bai skol bia riba bek bin sali te esei ta la yam'é e kueba kon yam'é den Koba e kural e bural. Esei bo ke mishi kuné? Si bo si bo bisa mi ta bay parselá, bo ta kibra e koi? No. Mi ta puntra e komo E komo idea ta diskushon. pafó di dje den rand, laat mi bisa, m'a papia ku un miembro di raad tambe ku tin hopi afinashon ku Rincon tambe. E tin un un bon pensamentu, nos tambe pensa mesun kos ku eigenlijk bo tin e área banda di Bamban ei, ke mei di banda di nos ku Bisa nort ei, si? Bai nort, ku tin diferente tereno ku bo por desaroyá. Bo tin tambe direkshon. Santa Maria na atrás. Si, Santa Maria i bo tin tambe den parti stadion tambe bo tin un parti di tereno pero nan ta propiedat. Ke men di ta e áreanan ei bo por Mishi kuné. mishi kuné den áreanan ei pero e desaroyo mester bira tampoko un desaroyo laat nos bisa ku ta kibra tampoko. Ku ta choka. Si, no, ku ta choka. Pasobra si bo mira diesinku mil hende den Rincon dia 30, ta men di nos a papia yera ambi ku Bubuchi, nos a papia diferente kosnan ku bo bai tene kuenta tambe e parti di siguridat. Bo tin ku bai traha riba dje e manera pa bo sera bo kayanan, pa bo bo kosnan ta veilig. Ta men di ta hopi kos a bini i por ta hendenan ku ta skucha ora aki, mi no ke mera e malu, pero si bo mira ku selebrashon di Dia di Rei na Rotterdam a kosta kuater miyon euro, anto nan ta bisa bo ku un gran parti di e fondonan ei òf e invershon ei a bai pa e parti di siguridat. Anto bo por pensa tambe kiko nos ke men. Ke men di e hende ku ta bini Dia di Rincon mester ta sintié sigur den e aktividat i e mester por yega tambe sigur e bario i tambe nos ta kere ku e manera pa bo por hasi bo parti parkeo bo tin ku pensa tambe ku un tiki pafó di Rincon anto bo ta pone bus kore pa no solamente pa òf pa mas tantu pa bo hendenan di edat tambe tin e siguridat ku nan parkeo nan bisa na stadion Pa Zuid Antonio Trinidad ku tin un bus ta yega baha nan nan bisa te banda di Santana en nan ta kana drenta den den aktividat. Ke men di ta diferente kosnan bo tin ku sigui Pero mi pensa. pregunta ta bo no ke ekspande Rincon ku Rincon no ta Rincon mas? No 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 Esei mi ta puntra. E mester keda manera nos a bisa den Gobay pa bo sinti bo ku bo ta den Den hoki anto ku nos ta kapital no. Ok. Dus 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 bo ta bira bek ok bida ta bida tin un desaroyo awe nos ta tin un gran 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 selebrashon di Rincon manera bo ta bisa Glenn Thomas a bisa su informashon ka dun'e ku ta 10.000 hende. a bini espesífikamente Boneiru pa di selebrá di Rincon. Abo papia di 15.000 hende. Men den Rincon. Sí, den Rincon e di. El a bisa ku su informashon a dun'é. Dus en bèrdat ta grandi. Ayabanda tin un zonido tòg mi ke trese. Miami tin Yapi ku Nel, Bonerianonan biba pafó, ta na manera di mir'é. Un zonido awe m'a tende trobe, kambia simadan pa seú òf karnaval. Muchu no, no, nan e pone otro manera, muchu tiki simadan. Awor, ami no sa kon mi evaluá esei. So simadan bèrdat tabata sali kunuku. Bai ke kosecha kas di James of kas di nochi, bale simadan, bebe, dal su drinks. Pero esei so por ta henter dia. Pero tin hende ta bisa si, pero dor ku nan ta toka tumba of nan ta toka un otro buladó, fiesta buladó, esei ta kibra e dia Rincon. Bo manera di mir'é. Laga mi pone asina aki, e aña aki lokual ku tur e gruponan ku a presentá, tantu den aktividatnan privá, no privá, chikitu òf grandi, mi tin ku bisa tur e gruponan a toka ègt e parti di e simadan i e piesnan krioyo. I den kalidat di komo diputado di kultura mi a papia tambe ku Skal ku e pensamentu ta pa laga nos bisa, E kantikanan mas mas konosí, manera un Rema i Lo, Dina Baro, Sube ese sero. Sube ese sero, tur esunnan nan misa bo ta wak esunnan ku ègt tin di haber ku e parti di kosecha pa bo por skibi nan tambe den nota. Nos tin diferente bon músiko kinan ku ta skibi. Nos tin por ehèmpel un Frankie Yanga, famia di Bruchi Yanga tambe, ku ta un maestro den músika. Nos a papia kuné diferente biaha kaba i pero awor aki mi tin un bisa ku dia 25 nos a duna tambe Bruchi Yanga tambe a trese den spotlight kantante. So la Bruce chikí. Sí, la 76 aña y nos a trece den spotlight como Schaal tambe. La keda sumamente contento pasobra si bo mira su trayectorio. Sí, sí, bon artista, bon artista. Toba a topa Boy Yanga tambe. Tambe si bo mira su programa cu la graba ultimo hoy tambe, e tambe haci hopi riba tereno musical internacional. Sí. Ke men di nos tin hopi musiconan cu haci parti grandi den exterior. Bon, awor ki tin diferente hobennan. Pero si bo wak den pasado, anto eigenlijk Locual tambe cu nos ta evalua of ta bay hacié, nos tin contacto tambe cu Boy Antoine, pero nos tin cu bay wak henter e parti aki di cultura cu e mester por yega scol mas dia posibel cu caminda mesun con cu nos ta siña canticanan na Holandes na scol. Piet Hein. Piet Hein ku tur eseinan laga nos papia mes den tempo di Sinterklaas ku tur e pidanan ku nos a siña mester bini gewoon na skol ku e parti laga nos bisa na prome luga bo hobennan fe den klas unu si mester por kuminsa siña Un dia na baro, un CB, anyway keseinan pero lo traha un buki ku e kantikanan ei i promové den skol. Hopi bunita, hopi bunita. Di pa bo por sa pasobra na Rincon bo tin chines ta gana na Rincon ta toka tambú, toka kuarta tur e kos nan. Sí, sí, bèrdat. Anto kesei ta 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 mantené bo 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 músika krioyo bibu pero Tambe bo tin ku bai pa e mucha por siña kiko ta un fòrni kalki, kiko ta komo ta òrna kuku, pa tur e kos ta dokumentá ku bo por duna i traspasá eseinan na e hóbennan pasobra ta nos tin ku kuida nos kultura ku pa e no bai pèrdí mirando e kantidat por ta di hendenan ku ta bin biba akinan pa bo no e influensia ei ta nos tin ku kuid'é i mantené. Bon tin miedu, 15.000 hende ban bisa awe ta record, ban bisa averahe keda bin 10.000 hende averahe ku e parti komersial lo un ròl. 10.000 hende hon, di un bon boka pa mi gana sèn. Sí, klaro ke lo bai un ròl, pero ta p'esei bo abo komo gobièrnu i esun e parti orsitatorio bo mester keda tene den man Pa bo por tin e guia, pa bo por sigui gui'é pa e parti, laat mi bisa, importante, no solamente e músika, pero e Seramente konosí ku bo kultura ke men di tur e artefaktonan ku nos a usa fe tempu ku nos tabata hóben. Pero yega ora di bo tin ku paga. Nan e pone nan e pone bruto so. Mi ke yega na e kos pa pa profeshonalisá kos. Bo por pidi mi Nochi Willem, bon rinkonero, e sali for di punto di bista, pa bisti mi paña di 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 kunuku, bin ku mi garoshi bieu, ku mi yatu riba dje pa mustra kon ta. Pero te e momento aki ta por nada ta bai. Sí. Voluntario. Voluntario. Eh, bo por pidi Sa Sara bisti e paña di kon tabata kasa antes, pero voluntario ta subi stage. Pero banda di banda ku ora Sara ta riba stage ei, nochi ke garoshi tin Joe ku tin un tent ku ta bende tur sorti kos ku atardi ta gana sèn. Mi ta pone bruto den mundu di sèn. Un ta yega ora pa bisa tene e artistanan ku ta hasié, nos mester duna nan un rekompensa? Sí, bon, esei ta pasando kaba. Sí, e ta pasando kaba? Sí, e ta pasando kaba. Ta p'esei, pero ta p'esei den e evaluashon awor aki ku e team ku a organisá Dia di Rincon, nan ta bai evaluá tur esakinan pasobra Nochi si bo wak aña ku ta bini ta 35 edishon. Sí. Ke men di ya kaba hendenan a kuminsá buk kaba, pero bo mester wak kon bo ta trese tur hendenan akinan ke men di mester tin e parti aeroliña i nos a pensa tambe mesora ku bo tin ku atendé ku TCB nos diputado di turismo ta bai atendé tambe e parti aki. Si e vuelonan i lugá pa hendenan keda, anto asta nos ta pensa si bo mester tin un tipo di ferry, si bo no tin e kantidat pa bini, pero e ferry mester bini por ehèmpel dia bintishete, keda dia promé, òf asta bo tin ku pensa un tipo di un barku, na mi a asta un barku, nan ta sali barku di turista ku ta bini, Espesial pa e goiso. Espesial pa dia di Rincon òf pa e simai ku e hendenan ku bo tin lugá tambe pasobra. Práktikamente den un aña bo no bai traha, bo no por traha tantu Kamber di hotel. kamber di hotel pa bo por akapará tantu hende asina, pero atrobe ta algu ku nos fecha awor aki Kuminsá plania. kuminsá plania pa bo tin e bon reglá ku bo no ta haña ku hendenan ta bin, nan tin kaminda di keda, hendenan ta riba kaya ku tur eseinan pasobra e e parti a krese asina rápido ku bo mester tin tur esakinan den bo sistema di pensa pa bo tin nan pa bo por atendé E dia pasobra manera nochi tres dilanti ta e simana ei of e siman ki tur auto ta afo, tur hotel ta yen, tur caminda. Ke men di tur caminda tin movishon, anto ta algo ku mi ta kere ku tin ku bai pensa tambe riba e parti orsitorio ku ta pone fondonan tambe pa esaki tambe por sigui tene e nivel Na haltu pa bo sigui tene e Dia di Rincon komo un di e aktividatnan mas grandi den Karibe. Ok, un pregunta den ta mesora aki, e aña aki ta e prome aña ku tur turista, anto tur hende mi ta envolvi, Aruba, Kòrsou, Hulanda, tur ku a bin, mester a paga 75 òf dies dòler. Tin un destinashon pa nan? So e prome bia si 10.000 hende bin, bo a bisa 10.000 hende a paga dies dòler, tur ta di Aruba ku Kòrsou, lo bo di papia. Ya nos ta papiando di shen mil dòler. Si bon, e parti ei Nos un bon bokadre ta den kaha di mester bin un gobièrnu. evaluashon tambe di parti di gobièrnu, mi ta kere esei ta bai tuma lugá pronto, ante ora ei ku si mester puntra na ami, mi ta kere ku e fondonan ei awor ki nan ta bai algemene middelen, Pero mester yega asina ku e fondonan ei ku por ehèmpel bo ta usa TCB ku e fondonan ta bai einan anto via di un struktura bon kontrolá ku ta bai TCB ta bai fondo pa bo kamindanan ta bai pa bo infrastruktura ta bai pa bo kultura deporte anto un parti bo ta bisa esei ta bai algemene middelen pero esei ta lokual ku den evaluashon nos tin ku hasi awor aki. Mi mi ta bolbe bini e punto ke tur e añanan mi tin na Boneiru, loke mi a eksperensiá di Boneiru, boneriano ta un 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 pueblo masha espontaneo. Bo ta bisa mañan bo ta hasi un kos, si nan ta di akuerdo ku bo, mañan e kos t'ei. Oké, si. Si, nan tin tin mester hopi, oké. Pero bida no ta asina so tampoko. No. Bo mester organisá bida. Bo mester organisá bo bida, bo kosnan. Si. Mi ta bira un webe Santiago, mi tin un Shaira, mi ta papia sona musico, Shaira Bordesley, bo a caba menciona un Fenky. Un ta momento pa nos cuminsa traha un scol. ku tin di haber ku arte netamente boneriano, kaminda ta siña e bailenan, e kantonan, e toká, bo bisa bo yanga. Anto un pensamentu ku ta mañan asi, atrobe ta simia ku bo tin ku pone. Laga mi pone asina, bo tin diferente hendenan den Rincon ku ta hasié, bo tin Frensel Celestijn, Sí, esun di FMK. Si bo mira kon e muchanan. Pero ta hasié DJ. Sí, ta hasié DJ. Emma Santiago, Wesley Santiago, Tiri, Gran Tiri, nan tur Emma tin manera un skol di di muzik ku einan e ta prepará hóbennan i hendenan di edat tambe ta bai einan. Mangasini Rey tambe ta tene su mes ku e parti di ronka barí etcetera ku hopi hóben a siña. Ke men di mi ta kere ku. E tin ku bira un parti struktura. Klaro, si. Pa defende bo kultura, no? Si, si, si. No, pero. Emma t'ei we. Emma t'ei, N t'ei mañan. Si, no, pero ta pensa ei ta un di e partinan komo diputado di kultura, ke men di pasobra promé bia ègt mi tin e parti di kultura komo den mi, den mi portofolio. Anto huntu ku skal nos ke bai desaroyá tur e partinan aki, pero ta manera nochi ta bisa tin fondonan mester bini sierto kamindanan, anto E pensamentu lo por ta bèrdat ku e tèks di turismo ku bo por kita tambe pa bo por desaroyá e parti. Un akademia. Un akademia, si. A mi tambe un akademia, pero ta bai pa un kaminda ku tin un kos strukturá. Si. Mañan ku Dios kier Herman no t'ei mañan aske e ta sigui. Si. No, e ta un bon E por ta e punto. pionero, pero. Si, e ta un bon punto. Herman t'ei pa simia tampoco. Bo ta prepará bo hóbennan fe i tempran ku un kaminda. Ku manera nochi ta bisa òf e oyente ka yama ku bo tin algu strukturá pa bo por kana, sigui kana i sigui prepará bo hóbennan. I mi tin ku bisa mi ta sumamente kontentu. Dos siman pasá mi tabata pariba di misa na momentu ku tabata trese kambionan ei. Anto ku ta tin manera un binti pa bintisinku hóben tokando. Anto. Mane un seis, shete ta toka kuarta, tres, kuater ku tambú, ku wiri kantando, anto bo ta bisa Tin hopi futuro. kontento, tin futuro den e parti ei. No, esei mi ta kere bo si ta orguyoso, mi a tende hei dor nan e bis'é ku Boneiru den e kaso aki ken ku ke papia loke nan ke a marka pouta ku hóben a tuma E kultura over. Tiene ta bisa nan kisas nan a modernis'é etcetera. Sí, esei, esei. Esei ta un diskushon apart. Apart. Pero nan ta tok'é. Sí, esei ta importante. Esei ta importante. Nan, por ejemplo, FMK, kiko nan ta presta ta inmenso. Inmenso, sí. Inmenso, sigur sigur. Pueblo a komport'é bon tambe. Mi ta kere bo ta bo ta na bo lugar awor komo diputado pa gradisí sin niun insidente. Bon, No ta algo si, ko chiki claro chiki ta tin por algun kos chikitu, pero mi tin ku bisa di parti di gobièrnu sigur nos sumamente kontentu ku e bon komportashon di nos hendenan durante e siman di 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 Rincon. Tantu esunnan ya ki esunnan ta Ya bini ki afó. tur esunnan ka bini afó pasobra atrobe a ser demostrá ku ora ku nos Tin un evento grandi asina ku nos por komportá nos mes i i mantené esei. Manera nochi bisa aki ai ta tin un par di kos chikitu, pero ta p'esei e di parti e organisashon tambe ta bai bini tambe pa laat nos bisa pa aña ku ta bini bo tin laat nos bisa e parti siguridat. Ta un tiki mas skèrpi e manera tambe pa bo por sera kaya, atendé esakinan tempran tambe fei tempran. Esakinan ta bon delineá. Mi tin ku bisa ta tin sierto bòrchinan ku a wòrdu poné pa bo por indiká, por ehèmpel, si bo tin bai, laga nos bisa Bopec ta tin unda bo tin ku bai òf si bo mester bai Washington Park, ke men di eseinan tambe tabata in place, pero pa aña ku ta bini tur esakinan den evaluashon e team organisadó a tene kuenta kaba na unda tin kosnan pa pa mehorá i mi ta kere ku tur hende fo'i djawor nos kuminsá traha pasobra práktikamente e trabou a kuminsá fo'i ayera pa asina bo por tin e parti garantisa ku bo tin un bon organisashon riba pia i ku kosnan lo kana mesun bon òf mas mion ku e aña aki kosnan a bai. Danki. Esei tabata James Kroon, diputado di Kultura i eigenlijk samenleving en zorg, di bou di kual kultura ta kai. Nos a dediká e meia ora na henter e aspekto di dia kultural. Pero den mesun fecha ei, James a drenta i bisa, asina ta, ultimo ora, ultimo ora. Breaking news. Ora nan pone su cara bisa na. Si, no, no, na, nan ta bisa breaking news. Yo laga nada no a pasa mi amigo James, lo ganta nada a pas'é personal ni físicamente, pero ta p'e anunciá ke ta stop di ta lider político. Si. Dikon e fecha ei nochi? Manera m'a trece den speech tambe nos como Rinconero nos gusta atende nos cosnan spontaneamente. Anto mi ta kere ta esey tabata e miho momento pa bo por trece pasobra normalmente nos habri banco dia 30, stadion riba 30, caminda dia 30. Anto m'a pensa cu eigenlijk dia 30 pero pa dia 30. E ya, por ta mei mei di un selebrashon, anto mi a bisa mi lo ta bon pa mi anunsi'é un dia promé ku mirando ku mi tin diesdos aña kaba komo lider i di e partido i ku tur e movishonnan durante diesdos aña mi ta kere ku ta na su lugá pa awor aki ku partido ta tin un tim fuerte pa sigui atendé. Pa nos por pone e parti di liderazgo di partido na disposicion di partido pa asina fei tempran bo cuminsa cana yega. Awor e discusion ta. Un minuut. Si no cinco minuut nos cuminsa un rato. Si, e discusion ta dicon no october ora tin congreso. Ku tur eseinan, pero ora ku tin kongreso di mes ora ki nos a pidi komo direktiva a pidi pa Maritza ta interino, anto dor ku mi tin e parti tambe di samenleving en zorg mi a bisa ku e parti ei mi lo ke bai dediká hopi tempu, anto. Poniendo esaki den balansa nos a bisa ok, ta awor aki ta bon pa fecha awor kuminsá anunsiá pasobra si bo tarda tambe tur hende ta keda bisa ay no James no ta mofe riba e stoel ei ni di diputado ni di di lider politico etcetera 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 anto m'a bisa diesdos aña pasobra señor Ramosito tambe ta mas o menos e mesun kandidat di aña diesdos o dieskuater aña el a keda komo lider di partido. Anto la pas'é over e tembe na Elvis Shinashu, pero ya, despues ami haña mi ta tum'é interino pa un aña y despues Bo a bira de. m'a bira lider di partido y 2015 m'a bai mi promé eleccion, 2019 y 2023. Y mi ta kere cu nos a haci lo maximo pasobra Nochi no ta fácil pa bo komo un hende di Rincon ta na kabes di un partido grandi ku den último 53 añanan sigur a toka parti na hopi di gobernashon di Boneiru, partido mas grandi na hopi okashon. Anto a yega momento pa bo bolbe kuminsá wak e otro generashon pa kuminsá tuma over i tempran pa asina bo tin kontinuidat tambe di e partido. Anto ta esei mi a hasi. Klaro ku tin diferente pensamentunan ku ta señor Ramosito. Na momento ku mi a tuma e desishon ei mi no a ni bis'é bin reunion pasobra e reunion tuma lugá entre direktiva, miembronan di raad. E diputadonan, anto un hende ku mi a pidi bin reunion ta Bernie i Maritza. Ta dos hende ku semper mi a kana huntu kuné, anto e ora ei mi a trese mi parti i korektamente tambe nos presidente ku ta Luti Balentin a splika tambe mirando nos statutonan ku eigentlik promé ku promé di yüni, pasobra kuater aña a yega, ta yegando. Ku práktikamente promé ku promé di yüni bo mester anunsiá e partinan ei i tambe komo direktiva tambe tin ku bai mira pa atendé ku e parti direktiva tambe. Pero klaro ku bo no por hasié mesora, anto e direktiva por pidi un uitstel, anto e bai kongreso. Pero ta segun nos statutonan nos a dal e stapnan i ya mi tin ku gradisí pa diesdos aña largu mi tabata lider di partido. I nos ta sigui hasi e trabounan la nuestra di diputado i ku esei ta nifiká ku nos ta sali fi politika, ku nos no ta bai riba lista, etcetera, etcetera. Pero mi ta kere ta bon fo'i djawor pa bo kuminsá duna e señal ku nos ke yega pa tin un lider nobo. Pero un retiro di lider politiko pa definishon nifiká retirá fi politika tambe. Pasobra bo tin dos kapitan riba un barko. Mi por makina mi ku na oktober nan skohe Nochi Willem komo lider politiko di UPB, anto James ta bisa si, pasobra mi keda number dos. No, no. Na modo di papia, no? Sí, na modo di Dus papia, eigenlijk pero un, sí. un, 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 li- ora un lider politico baha, het eigenlijk el, el a anuncia cu ta sali for politica. Bon, ta p'esei mi ta bisa cu... Pues esei ta maximo cu bo, bo ta Sí, logra sí, den mi a un yega maximo, pero mi a bisa cu e trabou cu mi tin mi ta haci, mi ke Sí, dedica lo, sí, pa bo ta mi hacié, hacié. sí, bo Sí, ta mi ta hacié. hacié, anto atrobe esei no nifica cu mi ta Bandona politica. Bandona politica. Pero ok, esei mi ta comprende. Sí, esei ta e parti, anto, pero si bo keda te ultimo, anto na final bo ta bisa bo ta bai of no ta bai, anto bo ta haña bo ku a base emoshon, bo tin ku bai skohe ku bo ta bai tuma un kargo ku por ta Mi ta bai trese, mi ta bai trese un tiki mas leu di pa e nan kombersá. Tin dos kos si ku mi ke puntra bo den kuminsamentu pa ta clear. Jeffrey Levenstone ta sacando un encuesta awor ki puntra cu si mester un lider politico nobo si of no. Kie ta kie coy? Bon, esey mi no por bisa pasobra mi tambe ta. Bo mir'é? Mira, mi mir'é den corant tambe. Jeffrey no a puntra mi ni bisa mi nada ke ta bay haci. E kemen di ta No, su loke mes. mi kemen ta e tin di haber cu bo cu cu ta purba toch pa wak cu si hendenan ke bo bek? No, mi Pasobra no si ta ami kere, mi no si ta mi kere esei, si mi pasobra. skibi no, ta nifica mi no ke pa bo ba. Si, no, pero wak no, chi. Mi ta kere ku e Ma desishon ta pa ei, e pa e nan si, foco si, haña e desishon claridad. ei ta ami tuma mi desishon. Ok. Ke men mi ta kere atrobe despues di Kla. diesdos aña. Si bo bisa mi honesto, Si, pa mi ta honesto despues di ku bo diesdos ta. aña mi ta kere ku mi a logra hopi, anto. Tin di haber ku hopi faktornan na menochi. No, bo ta mester konta tur. Ta un desishon definitivo di bo. Si, ta un desishon, anto mi ta kere ku ta algu den bida, manera mi bisa, tin momentunan ku bo ta bin, tin momentunan ku bo ta bai. Anto mi ta kere e parti ei a yega e momentu ku mi ta bisa, ban kuminsa fecha awor, pasobra mi mira den otro partidonan kon e parti di kambia di kambiamentu di lider a bai, i ku tur eseinan, anto mi ta bisa, no, m'a logra ta p'esei fei aña pasá m'a bini ku e parti di JK Plus. Dikon? Ku fei djeinan m'a kuminsá krea kaba ku lider di partido no ta den figura di James Kroon Sek, pero ta ami, Nochi Feliciano, noem maar op. Un team. Ta un team, nos ke bai traha pa logra sierto kosnan pa ku no solamente ku e partido, pasobra ta Boneiru nos ta sirbi, anto sirbi Boneiru ku un ekipo. Anto esei a resultá. Anto a resultá esei, pueblo a bisa ok, nos ke mira un ekipo, anto e ora ei bo tin ku kuminsá krea pa pueblo por haña sa ta ken ta bai bira e lider ku ta bai dirigí e ekipo. Pasobra bo no keda tampoko dia den dia afó JK plus. No, mi No ta ta komprendé. funshoná tampoko. Mi ta komprendé. E di e di dos pregunta mi ker hasi stret riba bo ta esaki. Den hulandes nan, den sistema hulandes, nan ta yama loke bo hasi kiezersbedrog. Kiezersbedrog pa nan komprendé ta significa bo a gaña bo votadónan. Pa mi usa e bruto no. Bisa bo bai un elekshon, pidi tur hende vota pa bo, Nan a vota pa bo, nan a hasié ku amor, i bo ta kontentu ku nan a hasié pa bo, anto bo ta dal nan un sla bisa nan, Tene, danki ku bo sa vota pa mi, pero mi ta bai. No, mi no a bai niun kaminda no. Mi ke bai komo lider, no? Komo Sí, lider. komo lider, pero wak, mi ta No, lider, dis pa bo mi ta kontestá mi ta esei. numero uno te ku 2027, dag riba e lista. Pasobra ta na 2027, einan di bèrdat Ora ku pueblo bai urna, mi sa ki fecha ta, pero den mart trobe, e ora ei laga mi bisa ofisialmente pueblo ta bai eligi en bèrdat un lider. No, e ta eligi no, bo sa ta bai postula lider no, Postula un lider, fe si, awor aki. fe Na awor aki. 27 lo mester skohe. Skohe, si, ku ta e persona ei ku nan ta bai sostené pa e ta e lider ku ta bai liderá e partido pa e periodonan nobo. Pero n'e momento aki Te Ki bo ta bisa e 1400 nan ku vota pa Oki? E Bo a gaya trabou, nan? no, mi no a gaya nan. Mi ta sigui hasi trabou pasobra si tur hende por a topa mi den Rincon, ora ku mi a splika nan di, nan a bisa di dies hende ku mi papia kuné, nuebe ora ku mi splika nan, nan a bisa mi, no, ta un bon desishon pasobra bo a krea kaminda pa hoben òf pa un otro hende pa e tuma e batuta di e partido. Anto. Abo sigui hasi trabou ku bo ta bin ta hasi. Mi tin ku bisa ku diferente hendenan ku no ta di Rincon ku mira mi na Rincon ta sumamente impreshoná pa lokual nan ku nan a mira ku ta tuma lugar na Rincon. Anto mi a bisa nan, unda no ta Rincon so, na tur e barionan. Nos a No, hasi mi ta nos bin bek, máximo mi pa ta bin esei. bek un programa específicamente pa bo duna tòg ku kiko ku bo hasi den 12 aña, pero awor ku mi keda dis konsentrá riba e loke bo a hasi pa hende nan tin mas duidelijkheid pa kiko bo a hasié. E tin di haber ku Ku bo a yega na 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 bisa na e máksimo di sla ku bo por wanta? Promé promé bo kontestá. Oyente oyente bo ta na liña. Ah sorry. E por a yega na e ta te máksimo na sla ku bo wanta. Ta James ta James aki ta James ta den rotonde ta James ta den lus di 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 stadion ta James ta kiko ta James ta kiko bisa tene mi tin famia mi tin kas bo yu anochi ta bisa bo pero papi ta konta bo so. Mi sa, ami ami ta bira e parti humano tambe ku bisa tene ta basta ma karga pa e pais aki. E tin di haber ku esei tambe? No, chi, Por e parti. tin, e tin, wak, no ta fácil pa bo ta lider, ma mi ta bolbe ripití, no ta fácil pa bo ta lider di un partido grandi, manera UPB, pa diesdos aña. Anto mi tin ku bisa ku foi dos, mas di dies tantu aña pasá, Práktikamente nochi toka un par di punto ku práktikamente bo ta trata tur dia pa bo hasi bo trabou pa komunidat pasobra mi ta sali for di padvinderij. Anto den padvinderij semper bo a siña ku e lokualnan ku bo tin bo ta hasi posibel pa bo yuda bo próhimo. Anto polítika ta práktikamente mesun ko pero den polítika e ta bai mas aleu. Ke men di si bo mira henter. Henter e bai bin ku nochi toka un par di punto hopi hopi Sensibel. sensibel. A mi ta mi ta pasa den dje tur dia mi amigo. Laat bisa ku ta yega un kaminda bèrdat ku bo ta kuminsá pensa ey bo ta hasi bo máksimo. Bo ta haña skòp. Si bo ta haña skòp i i i i por ehèmpel bo telefòn ta wòrdu itap dia i nochi anto Bo ta bisa ki no di mi tin. Ki no di mi tin ku mi por yama nochi manera nos ta yama práktika pasobra nos amigu nochi tin kontakto práktikamente tur dia tin kosnan ku nos tin ku papia pero depende ta komo tin ku papia pasobra por ta bo papia un ko nan ta tap nan ta bisa si nochi primintí Mañana un jeep i ku nos no bai kuné. Si nochi primintí a bisa James hasi esaki. Anto por ta anochi ta regla un kope. Anto, anto e kosnan ei ta yega un kaminda bo ta bisa ta bal la pena pa bo komo un sirbidó humilde di pueblo ku tin ku keda pasa den kos. Anto bo bisa no, bo ta yega un kaminda. Alo, bon tardi. Dal bai. Sí, bon tardi, señor James. Mi ta entendiendo mas o menos, mi no ta sigur ku ta bin un cambio den e liderazgo di IPB. Ta berdad esei, señor James Kroon? Sí, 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 el a ba, el a ba, ba. Sí, sí. Awor e pregunta ku mi ta awor aki ta ken ta tuma e batuta over? Ya, ok. Ok, danki. Danki. E batuta ta? Marisa ta Marisa den. Silveri ta Marisa ta, sí. lider interino awor aki. Bos di Boneiru. Mi ta bolbe ripitié, pasobra ami lo tene oyente promé. Oyente bo ta nia. Nochi, bon tardi, James bon tardi, Evi Zaragoza. Dal bai. Si, ami tin un pregunta pa James, pero promé mi ke puntr'é ku el a lubidá ku el a primintí mi ke ta bai regel E kon pa mi tereno. asina. Si, bo komo e tereno, anto plus e M'a tereno bisa di. bo, bai wak bo ta riba lista ainda. Awel, ta e ke di bai wak. Esei ta un. Di dos, mi ke puntra James, un bia mas mi ta bolbe riba e mesun topiko di retonde. Unda. E stukkenan ta. E stukkenan sa paso si nan a perde, James a perde esnan ku e ta tin, esnan ku e hendenan ku mester a trae retonde, financian ku tin ku paga e hendenan. Unda un por haña stukkenan e bek seka niun hende ta e koi ami no ta komprende ta asina tantu hende bobo tin na Boneiru aki. Pasa un felis tardi. Danki. Esun di tereno m'a bis'é bay wak si e ta riba Claro, lista. pero ta ora ku mi ta den programa so e ta yama, despues e ta yama mas. Ah, oké, bon. Sí. Anto esun di rotonda mi ta kere mas spliké masha hopi bia mes. Anto esun di rotonda ei m'a bisa ku tin e rapòrt, e rapòrt ta splika tur kos, anto nan por haña tur e informashonnan ei i nos a hasié públiko tambe, ke men no tin nada di skonde den e parti di rotonda. Oké. Oyente, bo ta lia. James, un bon tardi. Bo ta papia ku Ibis Rose. James, Tende. Bon, nos ta bon friend di bo, ta bo konosé mi bon i bo tambe, mi tambe konosé bo bon. Semper, nunka tabata tin un problema entre ami ku bo. James, un kos si bo sa ka dal mi hopi duro. Bo sa kos serio, no rabia ku mi, ta bo desishon, pero bo sa mil 1400 hende a pone nan konfiansa den bo. Awor ami ta puntra James, dikon ta nèt awor aki bo ta bandoná e barku? Dikon bo no hasiel? Kaba hasi bo trabou no. Ba hasi un bon trabou, James. Pasobra si ku bo no hasi un bon trabou, anto e pueblo a rechasá bo. Si ku mi ta robes, mi ta pidi bo yuda mi, James. Kòrta bon, ta 1400 a pone nan konfiansa den bo. E ta kontestá bo. Dikon, e ta puntra dikon awor i no warda. Señor Serous, wak. Un bia mas mi ta bolbe splika, en bèrdat tin 1400 a vota pa mi, siendo na number uno. Pero m'a bisa ku mi ta baha komo lider di partido i mi ta keda hasi e trabou. Bo ta keda diputado? Si, mi ta keda diputado hasiendo e trabou. Pasobra nos a bai, nos a lubida, nos a bai un elekshon eigenlijk pa miembro di raad, eilandsraad. Korekto. Anto ta ora bo tin gobierno, pasobra mi por a keda afó tambe komo Como Cu mi coalicion por keda Sí, mi forma por gobierno. keda, sí, No la como forma otro Sí, coalicion. no la forma co, ante ora y Cu bo mi coalicion no haci nada Cu mi ainda. 1400. Awor aki mi ta diputado y semper en cuando e locualnan cu nos tin y mi ta kere nos a core un campaña caminda nos a bisa cu nos ke sali pa e hende cu tur eseinan. Den e ultimo añanan si bo mira henter e parti di stabilidad. Nos ño ta papia riba dje. Claro cu bo tin e parti cu cu e parti salubridad ta cay bao di Hulanda, pero si bo tin e parti, esey ta e parti curativo, e parti preventivo, nos ta papia di dje. Si bo mira cu bo tin acceso, bo tin e parti di ZVK, bo tin Tin hopi trabou pa haci. Tin hopi trabou pa haci. Si bo mira tur esakinan y ami a. Ta tra planeando caba pa bay Maria Dal, bay ZVK Groep, bay tur e gruponan pa papia pa pueblo sa kico ta pasando den salubridad. Mi tin cu bisa cu tin informacionnan ca yega cu 50% di nos comunidad ta sufriendo di presion alto. Y sucu. Y sucu. Ke men di ta fey 2003 pa 2007 mi ta corda e tempo mi tabata diputado di salubridad tambe a haci un estudio. E tempo nos ta den parti di Antillas, señor Whiteman, Siegfried Victorine a yuda y nos a haci esey e tempo ey. Den un palabra, bo ta keda cu encargo pa yuda e pueblo. Pa yuda e pueblo, si. Pa mi comprende. Ta bandona awor na politica. No, no a bandona e parti. No bandona liderato di partido UPB. Si, ma si, ma entrega e liderato di partido na partido pa asina scoge un lider nobo anteori pa nos por sigui cana. Esey ta tur e parti. Oyente bo ta lia. Bon tardi James, aki ta ku Signaldo Bully Rafaela. James, mi ta masha kontentu mes ku bo tuma bo desishon pa bo a kita for di lider di partido, pero lastima si bo amigu a keda ke gana pa bo keda deputado di di Rdo, pa bo por a drecha e kaya en bira pa mi. Pero ya, tur hende tin un tempu ku nan yega nan bai, pero gobernashon ta kontinuashon. Mi spera ku bo tin e Kaya en bida tambe den programa pa Anderson por sigui kuné pa mi. Bon James? Danki. Danki. Sí, ta bon, ta bon tòg James pa e nan komprendé pasobra e hendenan ta brua. Bo bo ta òf di lider polítiko di UPB. Esei ta un kos interno Interno. di e organisashon. Di organisashon. James ta keda diputado James ta keda diputado Den e koalishon aktual enkargá ku komunidat di kuido. Kaminda bo bo slogan entre otro tabata Kurason pa hende. Kurason pa hende. Enton enan tin un espasio grandi pa hasi e trabou. Hasi e trabou. Dus e pide no a tira afó. No. No e hecho ku bo a bandoná komo lider di partido tin nada di haber ku e hecho ku bo no ta gobernante mas. No. Pa e nan komprende bo. Sí, pa e nan Nos komprende oyente? bon bon. Nos oyente? Oyente ku ta lia. Sí, bon tarde, bon seman pa tur. Ata bon amigo, sí. Un pregunta so mi tin. Sí, eso di tereno? No, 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 no. Mi sa ke eh, señor Kroon ta un hende, bon hende como hende. Pero en política mi sa ke hopi cosa eh, no a bai manera comunidad boneriano ke. Y e pregunta ta, antes de cerrar e campaña, e señor Kroon. A comuniquele al señor Ramoncito Bol que tin hopi caso que ta bin p'e. Mi ta kere que esaki Boneiru mester un aclaracion Hopi de lo kico que ta la bin p'e? Ora que el a cerra campaña, Sí. banda de Ramoncito, el a bisa Ramoncito que lamentablemente hopi caso ta bin p'e. Ah, caso kico? Caso, caso di huridico? Huridico, si. Ok, Awor, ok, ok, mi ta ok. kere ke, mi ta, mi ta kere ke komunidat Ok, ta bon. tin derecho de sa kiko ta pasando. Ok, ok, m'a komprende bo, m'a komprende bo. Masha danki. Danki. Ba expresa esei? Bon, ku mi sa no, pero laga mi pone hopi kla pa awor aki, pa e bia aki, 2019, nos a pidié, ami, Elvis Shinashu i Nina Den Heyer, nos mes a pidi VOG pa a por a bira diputado. Awor aki e tabata un eksigensia. Ke men di na momento ku bo ta bai bira diputado awor aki, en futuro, bo mester wòrdu di chèk ku bo ta un persona limpi. Si no bo no por bira diputado y esey tambe m'a haci mescos M'a pasa e test. Si, m'a pasa e test y mi por a bira diputado pasobra mi tin mi VOG cu tur mi papelnan ta na ordo anto na ningun momento ami m'a pasa den diferente cos pasobra fey 2007 bien ariba manera Ma e caso di Magrahi no sa cu te pa perde bo trabao. Y te cu m'a perde mi trabao di un manera. Cu bo no, mi no tur sa, ami sigur sa. Si, ke men di. I meskos mi tin un kolega tambe di partido ku tabata kolegio. Fibo. Sí, un un kolega tambe ku esei mi lo bin riba dje kalke dia pasobra ta p'esei tambe ta un di e partinan ku kaminda nos ta bisa ku nos ta parti di Hulanda bèrdat pero nos mester i nos a kore den kampaña tambe i nos a bisa ku nos mester ta Nan pone bruto bisa basta di nos mes cas cu nos mes por dicidi e diferente topiconan. Nos ta respeta cu nos ta parti di Hulanda, pero no ta asina si cu ta nan ta bin dicidi con nos tin cu guia nos parti. Y esey ta algo cu nos sigur, e coalicion aki sigur di parti UPB, nos bay bringa esaki fuertemente den e Lunanan ku ta bini aki, henter e struktura kon Eilandsraad ta, ku mester bini, mester tin mas rèspèt pa bo miembronan di raad. Ke men tur nuebe miembro, ke men no manera ku nos miembronan di raad ta wòrdu tratá na e momentonan aki di parti ku pasobra ora ta kuminí bo ta miembro di raad, ora no ta kuminí anto ta nan òf nos komo miembro di raad, pasobra te ku awe mi ta miembro di raad, ma awe nochi si tin reunion mi ta kere mi ta switch. Pero e parti ei mester ta mas firme ku nos tin rèspèt pa tur nos miembronan di Raad. Danki. Oyente bo ta lia. Aha, Montari. Dale. Bon siman. James, pabien James. Mi ta kere ku bèrdat awor aki ta un momento ku James a hasi un kambio. Ya pueblo a ricibié me kere tambe si. Un pregunta mi tin pa James esaki. Mirando cu James ta diputado di cultura, nos a caba papia di di Rincon, mi sa ke ta otro, pero toch den e cartera cu James tin awor aki, por ehempel, papiando di e parti di parkeo, cosnan asina, tabata tin e guardia polis na entrada di Rincon e no cu ta shete mil y pico vierkante meter. Mi a keda gewoon ku un vishon riba e lugá ei di mir'é komo un teater grandi, mirando ku ta for aki. Nos no por yuda ku nos ta e promé nederzetting, no? Anto, esei ta hasi ku bo ta mira tambe durante e añanan di Fiesta di Rincon, kiko ta e manifestashon kultural ku tin kinan ku a pasa bai kumulando bisa tek na e hóbennan. Nos tin mester. Di un espacio di un grandura asina, no simplemente pa toca, canta y bin cu exposicionnan y y optredennan, laat nos bisa, di bandanan cu cosnan asina, pero tambe un espacio caminda cu bo por practica e partinan di cultura ke men kende por bay echt bay mula maishi, planta maishi, así ki muchanan por drenta den un praktijk, pasobra bo canta, nan ta canta tur cos si, pero antes cu e copa ta grima, e grima no ta, awor ki nan cant'e sin e. Sin grima di e e maheshi. Dus ku nan por sinti e loke ku nan ta kanta E mi bo kere e ta pregunta muchu ta mas kiko real hasi ke paso difícil? nos ta bai hel. E pregunta ta kiko tin di parti di e kartera di diputado di kultura ora ka trata kompra di sierto propiedatnan asina Ah kiko bon. eigenlijk. Ta kosnan masha bon mes ku nos por hasi uso di dje. Dus esei ta e pregunta. Anto e otro di dos pregunta, Edison Reina su funshon nobo awor aki komo envoy pa Nashonnan Uní, Europeo, keseinan, great, e sintié kontentu, mi kontentu, pero Edison Reina, si e haña fondonan for di eseinan, kon e e relashon di trabou ta pa ku e funshon aki den e konstelashon ku nos tin akinanan? Komo bes of komo Boneiru den bes of integrá den Hulanda. Danki. Dami hasi tuma e ultimo pregunta tambe ora nos ta sera pasobra James ta sera ora. Dami tende e pregunta. Papia bo. Hallo, Na e bo tende. pregunta mesora. Tende, e James ya mi a bisa Santana kaba e por wèl lubidá. Pasobra tende, si ku retonde, si ku esun ku ta bisa ku tabata tin korupshon, e bai korte no. Ja. Ta korte bo mester bai. Anto un kos ku mi ke puntra bo Jem, kontestá e pueblo. Si ke pueblo bolbe bisa ku mi ke James Kroon, kiko ta bo kontesta? Bon, danki. Ok, nos kuminsá Shahaira promé. Bo santi, bo sa, nan a bende e edifisio kaba? Sí, den kaso ki e e guardia polis ta di RCN, nan a bende. Einan nos por hasi nada, mi tin ku bisa, sí, mas. Pero esei sí ta den e pensamentu, mi tin ku bisa ku nos a papia dia di Rincon awe ku Jude Finis. Ah, esun di e sentro di bario. Sí, la bisa mi algu hopimente positivo i nos a keda pa reuní pasobra nos a keda kere den e área di sentro di bario ku tur eseinan òf algu na un sitio pa Rincon ke men di nos a lo papia den dianan aki. Nan ta bezig ke Dubai ku Roy Christian ku ta. Sí, segun mi, Joe ta splika mi ku e ta presidente awor di CCB. Ke men si esei ta e kaso, mi ta kere ku ta bèrdat, pasobra mi konosé Joe komo un hende serio. Mi ta kere ku tin kaminda hopi lihe pa nos por kana. Mesun kos tambe esaki mi no haña oportunidat di bis'é, kas di regata sí, nos ta den un diskushon basta formal ku RCN. Pa kumpr'é? No, nan ta kere bend'é na markwaarde ku kasi un miyon, nos bisa nan absolutamente ku no. Nos kere bèk, anto e ori pa bo parti lan bisa di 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 sí, di un manera ku nos por hañ'é bèk komo gobièrnu. E bira Pasobra propiedad e di bira propiedad di Boneiru ku kaminda ku nos bisa nos hobennan di Playa Pabou ku ta atendé ku bela, windsurf ku tur Bira un eseinan skol di bela. por si por hasi uso di dje na un manera manera den pasado tabata ta. Ke men di esaki esa esun di di Guardia Polis ta pasa nos forbei pasobra RCN a bende e edifisio ei pero pa ta mesun topiko ku ami ku nochi papia e parti Cultural, musical, cu mester tin un caminda cu por van op e muchanan y pa sigui y ta esey nos ta trahando riba dje. Entonces Ibi, si pueblo pidi bo bini bek, ta definitiv? Si, como lider di partido mi no ta kere, pesey mi ta bisa, como politico esey No mi sere asina ki nos por keda, pero. Bo casa, bo yu, super contento? Sí, nan ta super contento. No, no nan so, pero tin mas hende No, tambe. bo, esun no a sega, va a yega, digo. Shora, te mañana, si Dios kier. Mañana nos tin Yapi Oliana cu Nel Yang a sega nos. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.